صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا. أهداك АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Ас хастам бо Ӏаламийн Элана. Ас къинхетам а, маршо а йоьху уггаре тӀаьхьаваийтина волчу а, массо а элчанийн имам волчу а, вайн эла а, пайхамар волчу Мухьаммадана, цунна а, цуьнан доьзална а уггаре беза, уггаре цӀена къинхетам, маршо хуьлда. АллахӀан дуьхьа суна дукха дезаш долу сан вежарий. Вайна дукха везаш волу АллахӀан элча вуьйцуш ду вай юха а. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀ еккъа цунна цхьанна кхачийна йолу башхаллаш юьйцуш ду вай. Цаьргахула ша мел кхоьллина долчу хӀуманна тӀехь вазвина и АллахӀ. Вай дийцинера и башхаллаш, пайхамар цаьргахула схьакъаьсташ йолу, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, царах цхьаерш АллахӀ еккъа цунна цхьанна кхачийнарш ю, кхиболу пайхамаршна а, элчанашна а ца кхачош. Ткъа цхьайолу башхаллаш АллахӀ еккъа цунна кхачийнарш ю, цуьнан умматна а ца кхачош. АллахӀа цхьайолу башхаллаш вай пайхамаран умматана а ца кхачош, еккъа цунна цхьанна кхачийна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Цаьргахула АллахӀа цунна ларам бина, и воцчунна кхин цхьана адамна кхачийна яц уьш цуьнан умматера. Амма пайхамарех цхьаволчу пайхамарна Дала цу башхаллех дакъа дина хила а мега. Ткъа вай юьйцинерш АллахӀа цуьнан умматана а ца кхачош, еккъа цунна шена кхачийнарш ю, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀа еккъа вай пайхамарна а бен кхачийна йоцчу башхаллех ю хӀокху дуьненахь цуьнан умматера кхин цхьанне а ца кхачош, АллахӀа цунна ша ма-дарра долу, бакъ долу хаар делла хилар. Пайхамарна шен тӀехьа дерг гуш хилла, шен хьалха дерг гуш ма-хиллара. Пайхамарна шен тӀехьа верг а гора, шен хьалха верг ма-гарра. Иза деккъа вай пайхамарна делла ду, цуьнан умматера цхьанне а ца луш. Я АллахӀ, ма доккха хӀума ду и! Вай пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, АллахӀа ша ма-варра кхоьллина и. Элча а вина, нахана дин кхайкхо а кечвина цо и. Харжа а хаьржина, къаста а вина цо и. Шен къамел массо а Ӏаламашка, массо а нахе дӀакхачадайтархьама. Цундела вай пайхамар схьакъастийна, и воцуш кхин цхьанне а пайхамарна АллахӀа дакъа дина йоцчу цхьайолчу башхаллашца. Иштта схьакъастийна и, цуьнан умматана а ца кхачош, цхьайолу башхаллаш еккъа цунна шена кхачорца. Цу башхаллех ду пайхамаран кхоллар, АллахӀа вай пайхамар ша кепара кхоьллина хилар. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Цу башхаллех ду АллахӀа цунна хаар делла хилар тӀехьашхула. Ӏелам наха аьлла, Ал-Къади Ал-Ӏияд ма-аллара, массо а Ӏелам нехан цхьа барт бу и хаар бакъ долу хаар хилар тӀехь, и гар бакъ долу гар хилар тӀехь а. ХӀунда аьлча АллахӀан элчано, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, аьлла: «Бакъ долуш суна шу сайн тӀехьа а го, сайн хьалха шу ма-гарра». Пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, цхьана дийнахь бусалба нехан нана йолчу Ӏайшатца хиъна Ӏаш вара. Иза Бухари а, Муслима а шина сахьихь жайнахь ду. Элира цо: «ХӀай Ӏайша, хӀара Жабраил ду, хьоьга маршалла хоьтту цо». Я АллахӀ! Жабраил-малика? ХӀаъ! Хьоьга салам доуьйту цо. Хьаьнга? Ӏайшатегий, бусалба нехан нана йолчуй, тешамечу пайхамарна дукха езачуьнгий, Абу-Бакр Сиддикъ йоӀегий, ворхӀ стигална тӀехула цӀанйина йолчуьнгий? Жабраил-малик салам доуьйту цуьнга. Леррина пайхамарна тӀе дуссу Жабраил-малик, и шиъ хаза хиъна Ӏаш долуш, и пайхамар царна хиъна Ӏаш йолуш. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. АллахӀа Ӏайшатига кхаъ боккхуш санна, цунна тӀе Жабраил доуьйту. ТӀаккха Жабраил-малика маршалла хотта цуьнга. ТӀаккха Ӏайшат дӀай-схьай а хьоьжуш олу: «Стенгахь ду и, хӀай АллахӀан элча? Тхуна ца гуш дерг го хьуна? Тхуна ца гуш дерг го хьуна? Хьуна го и, хӀай АллахӀан элча?» АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. ТӀаккха пайхамар элира: «ХӀаъ, бакъ долуш, суна го шуна ца гуш дерг». Цу хӀуманца вай пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, бакъдо шена хьалха дерг санна, тӀехьа дерг а гуш хилар. Абу Зарра дийцина хьадисехь деана, Тирмизи чохь сахьихь зӀе йолуш ду и. Элира цо, АллахӀан элчано элира аьлла, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна: «Бакъ долуш шуна ца гуш дерг го суна, шуна ца хезаш дерг хаза а хеза суна. Стигал цӀийза, цӀийза хьакъ ма ду цуьнан. Биъ пӀелг биллал, меттиг ма яц цунна тӀехь. Сийлахь веза волчу АллахӀан сужуд деш, малико шен хьаж охьадиллина долуш бен. Сийлахь веза волчу АллахӀан сужуд деш, малико шен хьаж охьадиллина долуш бен. ВаллахӀи, суна хууш дерг шу хууш делахьарий, кӀезиг доьлур ма дара шу, дуккха а доьлхур ма дара шу. Меттахь зударех марзо а хир ма яцара шуна. Лакхенаш тӀе хьаладевр ма дара шу, сийлахь везачу АллахӀе мохь олуш кхойкхуш, мохь олуш доьхуш». Кху хьадисехь билгалдериг иза пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, аьлларг ду: «Бакъ долуш, суна го шуна ца гуш дерг. Бакъ долуш, суна го шуна ца гуш дерг. Стигал цӀийзаш ю, цуьнан цӀийза хьакъ ма ду. Стиглано мохь олу шена тӀехь болчу боккхачу белхан, биъ пӀелг биллал меттиг яц цу тӀехь. Малико шен хьаж АллахӀан сужуд деш охьадиллиний бен». И хӀума гина ву пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Екъа вай пайхамар башхалла ю шуна и, кхечунна ца гуш дерг цунна гуш хилар. Кхин мел сий хила деза, кхин мел ларам бан беза, Дала кхин муха дарж дала деза? Лекхара стигалш а гуш хилча, цу тӀехь долу маликаш а гуш хилча, Жабраил-малик а гуш хилча, иштта веза ву и тешаме волу пайхамар. Кхин а, Сахьихь Муслим чохь деана, Абу ХӀурайрата дийцина хьадисехь, АллахӀ реза хуьлда цунна, цо элира аьлла: «Тхуна хьалха а ваьлла ламаз дира АллахӀан элчано, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Цул тӀаьхьа дӀа а вирзина, элира цо: „ХӀай хьенех, хьайн ламаз дика хӀунда ца до ахь?“ Пайхамар ламаз дина ваьлча, цхьаьнга дӀавирзира, шен ламаз дика ца деш волчу, шен ламаз дика ца деш волчу, ламазехь меттахвуьйлуш, маж ловзош, сахьт ловзош, дӀай-схьай хьоьжуш волчу, ойла дӀаяхана волчу. Вайх дукхахболчара леладо и хӀума. ЖамаӀатехь ламаз деш хенахь, имамо хӀун доьшу а ца хаьа цхьаволчунна. Сужуд дина я рукуӀ дина а ца хаьа. Ойла кхечу дуьненахь хуьлу цуьнан. Пайхамар элира: „ХӀай хьенех, хьайн ламаз дика хӀунда ца до ахь?“ Ламаз деш верг, ша и ламаз муха до хьажа ца веза? Бакъдолуш ламаз и ша шена деш ма ву. ВаллахӀи, бакъдолуш, суна сайна тӀехьа верг а ма го, суна сайна хьалхахь верг ма-гарра. Бакъдолуш, суна сайна тӀехьа верг а ма го, го суна и. Ӏелам наха бах аьлла элира-кх ас, цара иза бакъдолу гар ду аьлла аьлла. АллахӀера хилла хаам бацара и, цунна тӀехьа волу хьенех ламаз дика ца дира аьлла. Муххале а шен бӀаьргаца гинера цунна и. АллахӀа хаар деллера цунна, Ӏелам наха ма-аллара, бакъдолуш АллахӀа пайхамарна хаар кхоьллинера цуьнан вортан чохь шена тӀехьа верг ган йиш йолуш. Ал-Къадил Ӏияд аьлла, имам Ахьмада а, дукхахболу Ӏелам наха а и гар бакъболу бӀаьргаца гар ду аьлла аьлла. Кхин муха дозалла хила деза? Кхин муха ларам бан беза, цунна делларг бакъдолу гар хилча? Пайхамар бах, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, цуьнан доьзална а: «Бакъдолуш суна го сайна тӀехьа верг». АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Иштта шина сахьихь жайнахь деана, Абу ХӀурайрата дийцинчу хьадисехь, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀан элчано, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, элира аьлла: «Сан къилба, сан гар, деккъа хӀоккхахь хета шуна. ВаллахӀи, сох къайла ма дац шун рукуӀ а, шун сужуд а. Бакъдолуш суна шу ган ма го сайн букъ тӀехьашхула а. Бакъдолуш суна ган ма го шу сайн букъ тӀехьашхула а. Ас АллахӀах дуй ма бу, шайн ламаз соьх къайлаха ма ца до аша. Бакъдолуш суна шу сайн букъ тӀехьашхула а ма го». Оцу пайхамаран башхаллех ду цунна тӀехьашхула гуш хилар, шена хьалхашхула ма-гарра. Ткъа цхьадолчу бух гӀийла болчу хьадисашкахь деана, пайхамара элира аьлла: «Бакъдолуш суна боданехь а, серлонехь санна го», аьлла. «Бакъдолуш суна буьйсанна а, дийнахь санна го». Иза Абу НуӀайм хьахийна «Далаилун-Нубувва» олу жайнахь. Иштта вай пайхамаран башхаллех ду, АллахӀа цуьнан умматера кхин цхьанне а ца кхачош, еккъа цунна цхьанна кхачийначу башхаллех ду. Цхьаболчу пайхамаршна дакъа хила а тарло цу башхаллех. Амма хӀара башхалла еккъа вай пайхамарна а бен кхачийна яц цуьнан умматехь, шена тӀехьа дерг хьалха дерг санна цунна гуш хилар, шена тӀехьа верг шена хьалхахь верг санна гуш хилар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. И гар къаьсттина ша кепара гар ду. Иштта цу аматехь кхоьллина веза-сийлахь волчу АллахӀа вай пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. ХӀора дийнахь цхьацца пайхамаран башхалла юьйцур ю вай, вайна хаийтархьама, вай хьанна тӀаьхьа дозуш ду. Ваьшна Ӏаморхьама, вай пайхамар мила ву? АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Я АллахӀ, цуьнца цхьаьнатоха лахь тхо. Цуьнан тобанца гӀовта а делахь тхо. Цуьнан куьйгара хи а малийталахь тхоьга. Цуьнан шовдане а кхачаделахь тхо. Тхан далар ийманехь а, ирсе чаккхе йолуш а делахь. Тхан Дела, хаза а хези тхуна, муьтӀахь а хили тхо. Гечдар доьху хьоьга, тхан Дела, дерзар а хьоьга ду. Сан Дела, гечдехьа, къинхетам бехьа. Бакъдолуш, хьо уггаре сийлахь верг, тӀех комаьрша верг вара-кх. Ткъа чекхволуш, ас АллахӀе Ӏалашдар доьху шу, шега Ӏалашдан делларг цкъа а дойуш воцчу. АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا.